Komunidade uma-kain ualu ne'ebé hela iha arredores Eskola Bázika Sentrál Bidau Akdiruhun uza sala de aula ba nesesidade. Diretór Eskola Bázika Sentrál Bidau Akadiruhun hato'o kestaun ne'e tanba iha kuarta semana kotuk, komunidade ne'ebé hela iha arredores eskola ne'e balun tesi rede janela nian hodi tama ba aula laran hodi sentina. Situasaun ne'e halo profesores no estudante sira lamenta tebes, tanba hahalok ne'e halo estudante sira labele uza sala ne'e ba prosesu aprendizajen. Tanba ne'e Diretór Eskola Bázika Sentrál Akadiruhun husu Governu Sentrál atu hasai komunidade ne'ebé kontinua hela iha arredores eskola ne'e, nune'e labele prejudika prosesu aprendizajen. Loron hira ne'e ne'e, sira ko'a tiha rede ne'ebá tee tan iha laran. Tee tan iha laran ne'ebé ha'u, tempu besik ida ha'u sei bá ko'alia ho Sua Exelénsia tanba ha'u ko'alia tiha ho SEATOU, SEATOU dehan be hein karta husi Sua Exelénsia atu hasai sira-ne'e. Tanba ha'u-nia karta bá tiha SEATOU, SEATOU dehan halo karta tan ida ba iha ministru estatál. Ne'ebé ha'u halo tiha ona. Halo tiha ona hein de'it, husi, hein ministra edukasaun halo karta ruma, SEATOU hein para hasai de'it. Eskola ida maka ko'a tiha rede, labarik bá tee fali iha laran. Ita husu ba dehan sira la hatene. Loron rua ka tolu ona. Ha'u ba, labarik sira hamoos tee ne'ebá ne'e, se ita-boot sei dehan ha'u bosok, bá haree to'ok ne'ebá, ba sira katak, ne'e hahalok ida la di'ak, imi hela iha ne'e, ya ha'u husu ba sira, sira la hatene. Ne'e agora buat sasán mak lakon iha ne'e, ha'u-nia uluk tempu uluk kedas ha'u-nia sani rua ka tolu mak lakon iha ne'e, ha'u mai husu sira, sira la hatene de'it. Sasán lakon iha ne'e, sasán lakon bekon de'it, sira la hatene de'it, ita atu husu ba sé. Ema hela tan iha ne'e, ita sasán lakon ita husu dehan la hatene. Depois tee tan iha ne'ebá. Relasiona ho lamentasaun husi diretór no profesór sira-ne'e, komunidade ne'ebé hela iha arredores eskola ne'e prontu atu sai husi fatin referida. Prontu atu sai loos ne'e. Governu buat ida ne'ebé hasai ami ne'e tenke hodi. Ami loos ne'e la sai fatin ne'e. Fatin ne'e, fatin estadu ne'e, maibé harii ba eskola ne'e loloos edukasaun mai konfirma ami lalika bá halo ba seluk ida mai konfirma ami sá loron mai hatete ami sai, ami sai. Ami sai tenke sai ho ema. Ida-ne'e asu. Asu ida, profesora ida, profesora ida ne'e, sira-nia asu mak tama sai ne'e, iha sala. Labarik sira nunka tama bá halo fo'er sala. Sira tee duni ne'e bá. Sin, animál mak bá halo fo'er. Animál, asu busa mak bá. Antes ne'e, Diretór Edukasaun Munisípiu Dili fó ona karta ba Ministériu Administrasaun Estatál no Autoridade Munisípiu Dili atu hasai komunidade sira-ne'e. Iha fulan hirak liubá, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lidera husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana mós identifika ona komunidade ne'ebé hela iha arredores eskola sira iha kapitál Dili, no tuir planu, governu sei hasai komunidade hirak-ne'e iha tempu badak. Ekipa kobertura, GMN.